Census operations and citizens registration. Honorable Director, Census operations and citizens registration. Honorable Director, Census operations and citizens registration. Joto no phai kaham chini Times News channel nai tongnai takhum khurao no. Tini chung phai souhphai ha thik bo chini soikrung. Chini boi, sara Tripura, Assam, Mizoram, je siya khong tongma, siya no man bo ye, bo boi tma tma le khe ha, tma tma le tuisa phe hala bo boi no. Khe akhe bo ye, bo siphlai tongma bo ye chini Bru, tini kita phongtho, tini Bible phongtho, tma phongtho, jeba poto ni, boro wo, chini Kaubru kau bai khe ye chung kau, chini snamnai rao le buktui songothon ni, tma, tma phi, tma saing phi mi, tma brekhe ong phi mi, abo ni tui ye chung kaukma kaham salai nai. Chini keha, chini takhu bai, takhu no khakchang phi ou poila no. Khakchang phi ou, nrao no chung bisku ni hoite khe chung bo Hojagri panda khemo nching yo chung chini Kaubru kauthai bai khe boi soimo rao no pho chini jati rao ro panda phainai rao chongha chongnoi pai tinang ye pore ye Kaubru ni spelling rao kaham khe simai ni ongthou ba Kaubru kauthai sathing rao bo chung dalao muislo khe sa tongmo rao no wang wang khe tre snung ye sathou hing ye. Hing khe nrao bosuh jora wo joto chini Bru manang tha ya tre tre no pho phuh spla mani hing ye tini bosuh jora jai khe phaimo nrao no pho khakchangmo ma saphi ou. Acha, hing khe tre tha, boro wo boi le snamo le tma tma boi tong, bo ni tui ye sa sakhna khe de. Chini thing yo soi yagmo boi le Bible ni ching yo tre tre Hindu sastro ni boi porjonto chini Kaubru bai soi yagmo tong ou, dictionary Hindi tre snuhnaima, Bangla bai kobita hingmo dei Kaubru bai le ang pho se sani mai ya tha ha, abo rao le, abo dei khe ye chini Bru ni history joto suh uklau wo chung pau ye thanngmo rao, abo rao pho chini boi yo soi yagmo ma rao joto suh soi yagmo abo rao motamuti tong ou ro wo, sipai lamai ya, boi gbangma se soi yagmo, jangkhaoh bai nai khe gbangma naimai nai, table wo tong ou, himba bo no chongha chongha khe chung phnuh mai khe abo le sinai, kmai sanai chini Christian ni khaoh bai pho soi yagmo tong ou, Hindu ni khaoh bai pho soi yagmo tong ou, Bhagavad Gita ni bsing yo ISKCON, TISKCON joto la sing ye bo khe Bhagavad Gita, hing khe, jang bo ong ha ISKCON ni boi, bo pho Kaubru bai soi yagmo no, hing khe boro khe, bo khe script khebu Bangla bai khe ye chung Bengali bai khe soi ou, khe Bhagavad Gita ong ha English bai khe chung Roman la sing ye script soi ou, use khe ou. Hing khe tre chini dictionary tongphi ou, bo betha dictionary kaham, chini bo totally English dictionary ong kha, boro grammar pho hingmai ou, boro translate pho hingmai ou, English ni ching yo Kaubru bai khe tuikhouhmo kauthai ong ha na bo khe. Khe bodei rao pho betha hambo bo boi, betha support khe ou, hing khe bo ong ha tini yo bo khe mangna bahnaima. Bo boi mung ha Soito Chounglai Yagnaima. Bo khe tini yo baohnai, tini no first baohnai, bo boi mangna no baohnai, boro pho betha kau kaham khe soi yagmo no. Bo khe bo English script bai khe no soi yag ou. Khe tre boi tong ou chini gbangma se juda juda salmung ni tangmung hing ye bo boi mung keha phi ou, bo khe chini bromnang Doctor S K Msa bung soimo. Hing khe bo khe tongphi ou tre Kaubru Obidhan hing yagmo bo khe Bengali bai script ongphi ha. Bo ong ha, bo pho taingphuh wo sa ye thanngmo, chini bromnang sir S K ni yakdu bung soinangmo. An Analytical Study Bru Grammar hing ye hing yagphi ou. Khe bro khe chini bromnang Sir Lincoln, Tripura University ni professor, bung soimo, History of the Reang Bru ongphi ha bo ni boimung khe, akhe Bo pho same. Soinai spam tha la. Bo pho no Sir Lincoln no arak boi ni mmung khe. Akhe tre tong kho, bo pho chini Kaubru no, boro le, Mister Bijoy Reang hing yagphi ou, bung soinai khna, khe bo khe Amung ni Khorang boi mung khe. Abo ni tre bo pho boi mung, Bru ni Kau Houhgra, Bru Idioms and Phrases hing khe phi ou boi mung. Tre bangma no bong ha, bo pho How Kaubru Differs from Kokborok. Bo betha kaham nai hing si ou, ang nijer pho no pore nai ya khou, borok le ang pho tini ro panda wo phai ye, tini boi phamo ni section no phai se bo boi rao nuh tong khou. Bo khe bong ha taklai chini Bru snungnai mthoh. Chini Bru snungnai mthoh rao boi soi ye taklai bo thanngnai freshers. Joto suh chini Bru pore tongnai rao malai slomo panda wo release khemo boi bo khe. Taklai bo 2024 wo. Bo keha tong ou, bo pho no chini Sir Lincoln ni yakpai no, yakdung no, Kaubru phaimungma kau, kaurkeh. Ong ha na bo khe. Khe bo khe Bible, smai kcham, smai kta hing ye tong ou, bo English rao ni tuikhouhmo no, chini Kaubru wo chung first Kaubru kauthai hing ye ma poremo boi khe bono, khe boro chini no kauthai kari ye soilai sa tong ou. Chini first paphaimo boi khe bo Bible nching, bo nching yo se Kaubru ni chung ma pore ou. Hing khe bo tong khou Kaubru kaukti sal school snungmo boi hing yagphi ou bo ni boi mung khe. Khe bo khebu joto no language, kauthai rao pho no English bai ong ye thanng ha, tma ong mi hing khe bo khe je brouh pho simai ni ongthou hing ye soimo kau se. Kaubru bai chung soi khe chung Bru mang se bchi nai, tre brouh le pore ye bchi ya ong nai. Abo dei ba ye bo khe English bai soi yag ha, bo ni boi mung ha plural voice varied presentation hing yagphi ou, The Reang of Tripura. Boro soinai rao ong ha Malvin, Sir Lincoln nai Romita, brao se chini Bru ni bsing yo bo soinai rao khe. Akhe Bru rao. Bru Jonojatir Utpotti. Bru Jonojati Utpotti hingma boi keha tongphi ou, bo khe Bangla bai se ong ha. Khe bo khe Bangla bai khe script soiphi ou, jate tre Ingraji, Hindi, tre kmai ni chini Tripura to, keha language thaoh ya, chung bangma language pore lai ou, ada khe English mai ya, Bengali chouh khe ong tongnai pho tongphi ja ou, amba ye Bangla bai pho chung soi ye being no ma siri phi ou chini kauthai rao no. Hing khe bo pho Bru ni Yakalam no, bo pho 2021 wo bo khe establish khemo. 12 tarik issue, 2022 wo se, bo ni issue khe bo khe Bru ni Yakalam hing ye bo pho chini Bru snungnai mthoh ni dei baihkhouhmo no keha. Joto je bodei khe Kaubru rao no snung ni hing ye tongnai rao no ang keha kabongmung riphi ou chini BSQ, BCU, hing khe chung Bru snungnai mthoh ni ong ye pho no. Khe ang le Bru snungnai mthoh wo se keha tong khou, bo le pore pai ha, ang sakguthe le. Khe are pho no aini introduction le ang ri thanng si ya. Je boi bo Kaubru no interest nang ye tre Kaubru no sini mchungnai rao no ro wo phai ye BSQ bai, BSM bai krunglai ye pai ni ongthou hing ye ang kabo phi ou chini Bru bsa rao no. Tre nije ni mma ni kau rao no chung kaham khe sa me nai, je zaga wo thanng ye chung abo no being no pho siphlai ri me nai. Taoh wo, takha taoh wo chung English maimo suh se chini Kaubru no, Kaubru kauthai rao no kari samai ya khe ongkhouh rao tong ou, ang nijer se bodei khe ongmo ba ye. Tini bodeima boi rao no chung pai pore khe, tahsa le chung, tahsa le chung rungmai nai, simai nai hing ye ang asa khemo ni deing yo, joto chini Bru bsa pore tongnai, pore mai nai rao no, bodeima boi rao no pore nai ni baoh panda wo ang kabo phi ja ou. Acha, ang khe tre mungha khe ang phai ou. Bo je boi, bo je boi taoh bo je nung phnuhmo, bo karoimo le, bo mas kesi kaha lama taoh de poila na skang pho de karoi phi klái, bo ni tui sa sa. O, bo le karoi yagmo le bo tini yo ya, bo sibo yo se hojagri ongbo yo bodei khe keha stall khe ye, aro wo chung phai ou, abo somoi rao le ang pho no ongmai ya chini bo community ni keha keha khe song ye pha ou. Abo brao sing se, hing khe bo si porti se chini boi taoh wo le baihkhouh tong ou. Hing khe chung ha thaoh ya, chung tham, chung broi, chung ba khe se taoh wo chini Kaubru boi chung release khe tong ou. Borsa ni chung noi, chung tham khe ye. Ome bo le borsa pho thaoh ya, 2001 rao ching yo se baihkhouh ha chini boi. Abo ni skang pho se baihkhouhmo tong ou hing ye ang ma choung ou, chung ha chung su le abo ni skang baihkhouhmo rao pho tong ou. Chini Sir S K Song soimo rao le abo ni khlai skang tre chini niyom niti rao, karon rao soimo rao. Abo khe Bible rao le ang pho no date poro rao ong thanng ha. Onek sal wo se skang baihkhouh ha chini Kaubru soimo le chung se. Hing khe bo boi no pai nai hing khe, sbo bai jogajog khe nai, buktui khe nai, abo ni tui sa sa khnari bai, bini nai tongnai rao, takhu mkhu joto hanao phai ou, bungso jati rao, pai ni hing ye, pore ni hing naiphi tongnang khe, hing khe buktui zaga jogajog khe ye krunglai phi ma ba, bekhe abo ni tui sa sa khnari. Chini tong ou, Kaubru Expert Committee hing ye keha khamo, hing khe BSM ni leaders rao bai krunglai mai nai, hing khe chini BSU wo samung tang tongnai leaders rao bai krunglai mai nai, brao exact ong ya pho, brao contact khe ye, abo boi no nung je paimchu tongnai brouh no ri yag nai man jora wo saohthaih ye hoih yag ou. Khe khakchang ha chini ang phai ou chung no Kaubru no nang yag khe, buktui songothon bai krung nai, buktui NGO bai krung nai hing ye nang khna khna srai srai khe, akhe bo ye chini Tripura pho tongthou, Assam pho tongthou, Mizoram pho tongthou, chini takhung khum mma-mpha joto jati bungso rao no makchai phi ou, bo songothon bai krung nai, bo songothon bai khe krung ye Bru kauthai no mma ni kau no sanai jodi ong ha, jodi ong khe, srungnai jodi ong ha hing khe, bo boi no pore nai hing ye tini chini takhu ni hoite khe chung no khna ha, are bai poila khakchang ha.